Par les chemins hauts de l'abeille, les cités mortes, par les camps de la lavande et par les vieilles figures idoles se dressant, par la voix des guets et des roches, par des traces et des échos, par un azur que l'aigle approche des gorges d'enfer et d'écrous, par des collines planétaires, caravanières de la nuit, par des torrents à sec, des terres hallucinées au moindre bruit, par des fracas inexplicables et des signes avant-coureurs, par ce souffle plissant les sables et ces tourbillons de la peur, par des contes et des mystères scellés dans la pierre des bourgs, par le pays qu'un soleil serre, les sortilèges d'un rude amour. Lutter avec le vent, lutter contre le vent. On l'arrête, le vent. On le divise, on lui coupe ses bourrasques, on le terrasse. Et quand ce vent s'appelle Mistral, il faut poster des sentinelles droites comme des cyprès. On l'adosse aux palissades, le vent. On lui fait entendre raison. Je t'offrirai un jour le maître des climats. Il fera de la pluie du soleil, des orages un corps de ballet. Il fera de la rage des cyclones un beau défilé d'apparat. Il fera du pôle Nord la ligne idéale des vents et des fraîcheurs. Il fera du tombeau solaire saharien jaillir les verts pipeaux, de l'Antarctique blanc l'iris des céréales.
Je t'offrirai un jour le maître des climats. Pour l'amour de la source ai jeté mes souliers, pour l'amour de la source ai marché sur les pierres, pour l'amour de la source par l'accroc suis allé, pour l'amour de la source, tête nue, l'âme fière. Pour l'amour de la source ai bravé le soleil, pour l'amour de la source, la soif et la chaleur. Pour l'amour de la source ai voulu tant poursuivre, pour l'amour de la source, crier fort dans le vent. Pour l'amour de la source, tombe et meurt, sois de gloire. Pour l'amour de la source, taris depuis des ans. Rien ne bouge, rien n'a bougé, mais le berger suspend son souffle. Il s'inquiète alors du soleil sans visage, de la luisance du ciel et des feuilles, de la lumière nue comme une lame. Il s'inquiète alors du fugace frisson des branches, d'une rumeur dans l'alpille.
La misère n'est pas encore reléguée dans les archives de l'histoire. À notre table pourrons-nous encore nous orchestrer? Et notre lit sera-t-il encore parfois comme une barque sur le lac ou la mer belle dans la magie de la saison? La porte, l'escalier, la rue, les perspectives nettes, l'espace et l'azur comme une conjonction heureuse. Le travail comme une proie facile, un corail à polir et la justice à l'état de fête. Le Mistral aime bien qu'on lui résiste. Il force arbres, maisons, bêtes et gens à apprendre à lutter contre lui-même. Pour ce qui est des gens, en dépit des exercices tout au long d'une vie, la technique souvent n'est pas encore au point. Il joue. Il est Roméo. Elle est Juliette. Dénoue ton corps, que nos caresses retrouvent l'épice et le miel. Le papillon nous fleurit, l'abeille nous féconde. Le mistral dans nos têtes cherche une aire où dormir. Rassemble nos esprits au plus secret de ta chair dans la fraîche délivrance du péché. Je renais de toi comme toi de moi-même. Au Beau de Provence,
C'est l'heure où dans le Val d'Enfer se trame la tourmente d'Orphée, tandis que sur les ruines monte l'étoile de Balthazar. À Égalière, au cœur de l'Alpille, c'est encore l'heure augurale des bergers, leur fête. Les bergers n'échangeraient pas les richesses concrètes du rêve contre toutes les perles de la couronne ou de la tiare. Ils ne savent pas l'envie jalouse de ceux qui aiment les perles, seraient-elles des perles de culture, qui les aiment pour leur seul prix. S'ils croient au sortilège, ce n'est pas au faux mais au vrai, ceux que leur procure leur métier. Au sortilège du vent, par exemple, parfois si cruel et parfois si malin, et qui, au plus fort, s'amuse à des riens. Au Ventoux, le mont tibétain de Provence, qui s'érige à près de 2000 mètres comme un temple sacré, un des fiefs dominants du vent. Anticyclone sur l'Atlantique et l'Espagne, dépression sur le golfe de Gênes, le grand seigneur dont on signale le courroux chevauche à plus de 100 à l'heure jusqu'à une hauteur de 3000 mètres. Venus de la mer des secteurs sud et sud-est, d'autres vents ont chassé les limpides, occulté l'azur, bourré de coton humide l'espace, mais la Provence est l'empire du maître. C'est peu avant Valence qu'il va retrouver pour s'en revêtir sa vieille tunique de guerrier méditerranéen, l'Atlantique, le Nordique, le polaire même, se muant en pur provençal, sa personnalité véritable. C'est là qu'il va prendre le galop de charge, en s'engouffrant par la vallée du Rhône, son couloir axial, tout en s'arc-boutant sur les monts des Cévennes, de Drôme, de Vaucluse et de Baronne. Amoureux de la mer, le maître vent ira se perdre en elle au grand large, expirant parfois sur les côtes de Corse ou d'Algérie. Aventurier superbe et fantasque, sa peau recuite de soleil, ses yeux d'un bleu luminant comme ceux des Vikings, on l'accuse d'un tas de méfaits comme tous les personnages considérables de l'histoire. Razzia, viol, pillage. C'est sans doute vrai. On lui fait une réputation de froidure. Cela tient à ses origines, à son humeur irrégulière, mais là encore on exagère. Et ce n'est pourtant pas les gens du Midi qui disent cela, car malgré tout, ils l'aiment bien, leur Mistral.
Par des milliers d'années-lumière, j'argue à l'hiver de mon droit le plus strict de verdir sur la terre. Par des éternités de masse, j'argue à la mort de mon droit d'énergie pour peser sur les corps. Ô mon gouffre comblé de planètes, ô feu en instance toujours, ô soleil sur mon air. Le gel ne peut défendre à la séveuse ardeur, la rose écrit la rose, et l'onde ne se perd si l'homme trouve au bout de l'espace ses yeux. Ce qui tremble ou à d'avril, ce qui pollen, perle ou ondée, zéphyr ou brise, ce qui d'argent file à fil ou d'or dessine l'ovale sublime du baiser, d'une nature harmonieuse, bien répartie, et qui semblerait enfin, pour toujours, à nos ordres.
L'air coule des proches plateaux, dosé d'aromates, herbes de tous les sorts et parfums, de toutes les sauces, liqueurs et tisanes. L'harmonie régente les formes, géométrie sensible à la fois secrète et grandiose, où l'infini répond à l'intime. La lumière modèle, unifie, glorifie, et l'horizon converge autour d'un charme, d'une attente.
Ciel de Provence haute et de Rhodanie d'un incurable azur. Le Mistral veille jalousement à sa propreté. Quand il s'absente trop longtemps, espace ses chevauchés, le gris menace. C'est un ciel fait pour le télescope, l'inventaire des astres, la fantasmagorie de la lumière, pour le passage d'insolites objets.